imprezę. Paweł i Gaweł. Paweł i Gaweł w jednym stali domu. Paweł na górze, a Gaweł na dole. Paweł spokojnie nie wadził nikomu. Gaweł najdziksze wymyślał swawole. Ciągle polował po swoim pokoju. Pies co zajęcznie wystały stołki. Gonił, uciekał, wywracał koziołki. Strzelał i krzyczał i ciągnął do znoju. Nosi to Paweł nareszcie nie może. Chodzi do gardła i prosi w pokoju. Zmiłuj się wać, pan poluj ciszę nieco, bo mi na górze szyby z okien lecą. A na to Gaweł. Wolność domku w swoim domku. Cóż było mówić, Paweł ani jedno. Wrócił do siebie i czapkę nacisnął. Nazajutrz Gaweł jeszcze znacznie trafił, a tu spomały coś mu na nos kapie. Zerwał się z łóżka i pędził na górę. Tuk. Zamknięto spowodować chwilę i widzi, cóż tam, cały pokój w wodzie, a Paweł z wędką siedzi na komodzie. Cóż pan robisz? Ryzy sobie łowie. Ależ mu panie, nie kapie po głowie. A na to Paweł, wolność domku w swoim domku. Tej powiastki morał w tym sposobie, jak ty koło